Já, við ætlum að ræða fasteignamarkaðinn sem að einhver leyti virkar ekki. Ég held að það sé engum blöðum það að fletta að við erum með húsnæðisstefnu stjórnvaldar sem að gengur ekki upp. Hún skaffar ekki almenningi ódýrt og öruggt húsnæði eins og maður myndi halda að væri grunnkrafan. Heldur eru alls konar vesinn. Við fáum fréttir af því að íbúðir seljast ekki og svo fáum við líka greiningar á því að það er kannski ekki almenningur sem að kaupa þar íbúðir sem eru að seljast, heldur fyrir ykkar efna meiri aðilar. Og Baldur Jesóski er fasteignasali og þú varst svolítið að skrifa þetta hverju væri að kaupa eignirnar. Já, ég er búin að finna þessa þróun svolítið lengi og ég fór aðeins að kafa í töluna og það var svona, sá maður þetta svolítið svart á hvítu. Það var gott að tölunar passi við þína upplifun. Já. Það er búin að sjá mikið af fólki að kaupa eign númer 2 og 3 og 4 og jafnvel meira. Þannig maður er búin að sjá þessa þróun auðvitað meiri hlutinn bara fyrstu kaupendur og eðlilegar fjölskyldur sem að kaupa húsnæði. En maður er búin að sjá þetta svolítið aukast yfir árin. Já, og þá það ástæðan hver að fyrstu kaupendur yngra fólk, það eru færri sem standast greiðslumat. Já. Það nú komið fram að það var bara komið átt í helmingur sem stæðst ekki greiðslumat af yngra fólki. Já, það eins og við sáum núna í COVID þegar vextir fóru náttúrulega heldur lágt að þá sáum við þessa þróun aðeins staðina. Þá sáum við einstaklinga sem voru að kaupa sína fyrstu eða einu fasteign aðeins aukast. Þannig að núna í þessu umhverfi þegar það eru svona rosalega háir vextir þá ýkist þetta aftur í hag leigufélaga. Það var auðveldara við þau. Leigufélaga og svona einstaklinga sem auka íbúðir. Já. Því að það fólk stenst greiðslumatið út af eignastöðu búið að safna í sínum fasteignum og getur þá bætt við drifti við fleiri eignir og svoleiðis. Þannig þeir sem eiga auðveldara með eignast meira og þeir sem eiga erfiðara með eignast nokkuð. Já. Þetta ekki, ég held að sé engin stjórnmálaflokkur sem myndi stíga fram og segja þetta okkar stefna, svona viljum við hafa þetta. Nei, það það vill enginn hafa þetta svona. Nei, þetta svolítið eins og nú eru við tveir að tala saman og ef við erum með ólíkar skoðanir að jafnvel svipar þá erum við samt með mismundi skoðanir flest og auðvitað viljum öll fara í sömu áttina þegar samt komum með svona mikið af fólki eins og í stjórnmálum sem eru með svolítið mismundi skoðanir þá einhvern veginn vilja allir gera það sama en einhvern veginn það gerist svo lítið. Það er vissulega verið að gera ýmislegt. Það er hlutdeildarlánin. Hlutdeildarlánin alveg frábær leið sem ég var svona ígilega á móti fyrst að ríki væri kannski að blanda sér inn í lánastarfsemi en svona þegar upp í staði held ég sé bara mjög góð lausn því að grunninn af vandanum svolítið framboð. Þetta svona ofbeldi samband íbúa við byggingaraðila. Við segjum við að byggja meira því að það er svo mikil eftirspurn og verðir að hækka svo mikið og við þurfum að fleiri eignir á markaði. Og þeir byggja meira og svo tekur kannski 2-3 ár fyrir þú að byggja svo loksins koma eignir á markaðin þá bara hrækt framan í þá. Þá fara þeir þetta er svona vítarhingur það bara seljast ekki. Já, þá ertu komið með þetta offramboð og það sem að ég svona kannski óvinsæl skoðun en markaður eins og við þekkjum hann flest þegar það eru margir í opnu húsi og það eru 4-5 tilboð, það er yfirverð og allt að selja kannski í fyrsta opnu húsi. Við þekkjum þetta svona af afspurðu, þetta ekki kannski margir markaður í Íslandi sem eru raunverulega svona. Nei. Kannski sala á notuðum bílum? Já, mögulega, ég þekki ekki nú vel. En þarna þetta er svona okkar viðmið sem venjulegu markaður. Að markaðurinn í dag þegar talaði að sé mögulega frosinn eða mjög kaldur og alls konar orð fyrir fasteignamarkaðinn í dag að það sé óeðlilegt. En núna þegar það er búið að byggja mikið, það er rosalega mikið framboð á eignum, það er mjög mikið af góðum eignum á sölu. Það sem að gleymir stundum núna, fólk kannski svona dettur í það að hugsa markaðurinn í kaldur, í það býður að fara á stað, að það er rosalega mikið af eignum sem hafa ekki verið til sölu í langa tíma. Markaðurinn hefur beðið raðhús, parhús, fleiri einbýlishús, eign með palli sem yfirleitt bara fer strax eða með mögulega ódýra eign eða svona lægri flokk með sér inngang og pall, það er alltaf rosalega eftirsótt og fer alltaf strax. Núna er alveg fullt af þessum eignum á sölu og þá tala fólk að markaðurinn sé óheilbrigður.
En ég myndi vilja sjá henni meira af markað í þessa átt, það sem er byggt og við séum að ýta byggingaraðalum og halda þeim gangandi í gegnum þessa rólugu. En á hverju seljast ekki eignir sem að þú telur að séu eftirsóknarverðar? Það er fullt af eignum að seljast í dag. Markaðurinn er virkari heldur en fólk vill meina í dag. En við vorum bara, var það ekki helgin að frétta á RÚV að hvað var það sem sagt að var 8 milljarðar á ári sem að færu í vaxtakostnað vegna eigna sem ekki seldust, sem að verktakarnir eru þá að bera, sem að myndi myndi leiða til þess að sumir myndi bara fljótlega rendi í vandræðum. Nú ég helst á að tala enn venjulega markað, ekki nýbyggingar. Já, það sem að fólk að selja sínar íbúðir. Já. Það er nýbyggingar. Það er nýbyggingar sem ekki seljast. Ekki seljast og seljast. Það er samkvæmt tölunum fyrsta ársfjórðungi voru 1 af hverjum 7 að seljast, sem á ekki að vera óeðlilegt. Þetta, það að það seljist allar í fyrsta átt nús eins og nefndi áðan, ég myndi segja að það væri óeðlilegt. Í nágrannalöndum er meðalsölutími í kringum 3 mánuði, bara í nágrannalöndum og Bandaríkjunum, þá er þetta svipað eins og Íslandi í dag. Þannig að það er sama þróun hérna eins og annars staðar og við viljum meina að þetta sé eitthvað sér íslenskt, eða við gleymum því aðeins að horfa líka í kringum okkur. Að síðustu ár hefur meðalsölutími verið mikið lengri í Noregi, Danmörku og löndum í kringum okkur heldur en á Íslandi. Þannig að þetta er kannski ákveðið sjokk að hann lengist, við erum ekki alveg vön því. Ekki vön að vera í kaupaukamarkaði. Nei, en það er svo sem ekkert heldur endilega að hugsa þetta sé með einhvern hræðilegan hlut. Ég held að það sem að gleymist núna líka er að hvetja byggingar iðnaðinn í að halda frá byggja. Það er kannski næsta vandamál sem við sjáum síðan eftir 2-3 ár. Þú getur ekki hvattan annarkvort lítið svo á þetta borgi sig. Ef þetta borgar sig ekki þá byggi ekki neitt. Nei. Alveg sama hvað þú ert að hvetja mig og segja ástandi verður gott eftir 3 eða 4 ár. Ég veit ekki eins og hvort ég verður á lífi ef ég sel ekki það sem að ég er með á lager núna. Nei, það er rétt. Þetta fer ekki eftir svona hvatningu, þetta fer eftir einhverju öðru. Já. Þar koma inn lausnir eins og hlutdeildarlánin. Það er hugsað til að brúa þetta bil, að það ætti ef það væri aðeins betur útfært sem er búið að ræða mjög mikið að gera það betra, þannig að virki betur og byggingaraðilar geti treyst á það. En mætti ekki bara verði lækkað? Þú ert að vísa í markað og manni kennt það að ef það er offrambáð þá leiðir þetta til verðlækkunar. En núna leiðir það kannski til svona verðstöðnunar og hægt og bítandi fyrir raunverði niður eftir því sem er verðbólgan. En það er ekki þannig að allt í einu sé íbúð sem að þú seldir á 70 milljónir í fyrra komin á 55. Það er ekki að fara að gerast. Nei, það er komið aftur af því sem við teljum eðlilegt er að fasteigna verð hækki endalaust. Þannig það að raunvirði lækki er ekkert óeðlilegt heldur. Og það að verð á nýbyggingum lækki og þetta er það er ekkert að því, en það sem að gerist þá er að þá kemur þessi skortur samt eftir nokkur ára því allir hætta að byggja á sama tíma. Þannig það er kannski, það vandamál sem þyrfti að leysa. En ef það verði myndi lækka, þá færu eignirnar út og þá verði haldið áfram að byggja. Það sem það lækkar ekki og það er alls konar tregða fyrir því að ég held að bankarnir vilji ekki að lækki því þá þurfa að endurmetja allar eignirnar sem verktakinn á og bara geti lenti með verktakann í gjaldþroti. Þannig það er alls konar tregða við að lækka. Það er betra að bíða þótt þetta bíði bara í heilt ár og hugsa bankinn. Þetta væri hann vext á meðan. Þannig það er alls svona tregða í þessu. Og hvort að þessi markaður sé svona frjáls eins og fólk heldur ofta markaður sé frjáls. Hann er ekkit endilega frjáls sem það myndi vilja. Núna er til dæmis byggingaraðilar frekar að setja eignir í útleigu sem er náttúrulega kannski kostur og galli í staðinn fyrir að verða lækki. Að þetta er oft eins mikið maður vill að fasteina markaður kaup og sala haldist í hendur við leigumarkað, þá er þetta oft, það er ríkur á milli. Ef við ætlum að reyna til dæmis að skattleggja leigufélög, það er bara sýnt sér í nágrannalöndum að það getur þá minnkað framboð á leiguhúsnæði sem getur þá hjálp. Það er til kenningum það er líka til fólk sem andmælir þessu að þetta sé svo. Það er hægt að gera það rétt og hægt að gera það átt. En þú getur skattlagt í einhverjum tilfellum félög sem eiga rosalega mikið af eignum og haft eitthvað mörk á því og svona, en ef þú ætlar að gera það þá þarftu líka að passa frambóðið sé áfram nægilegt. Þú getur ekki
takmarkað og reynt að halda leiguverðinu lágu. Það er búið að sýna sig í mörgum löndum að þá flykkjast oft eigninar á sölu sem getur verið fínt fyrir fasteignamarkaðinn. Þá er talað henni kaup og sölu. Þá myndi það lækka verð þar líka. Já, lækka verð þar. Þangað til að er í jafnvægi og þá verði allt í einu kostur að ég fæ svo lítið fyrir eignina. Já. Það er eiginlega betra fyrir mig að leigja á láguleigunni. Já. Myndi verið halda, en svo er bara svo mörg öfl þarna inni sem að valda því að markaðurinn er kannski ekki svona einfaldur. Hann er náttúrulega mjög flókinn og það er engin getað spáð fyrir þróun hans til dæmis. Jú, það er alltaf hægt að sjá þetta mynstur sem að kemur rosalega mikið og vissulega eitthvað fram í tíma. Þú veist, núna sjáum við til dæmis að eftir nokkur ár það er líklegast fasteignar eftir að hækka mjög mikið af því að það er ekki verið að byggja mikið meira. Leið og þetta klárast og vextir koma til með að lækka einhvern tímann. Þá kemur þessi sprengingu upp aftur. Þú ert að skrifa þér á Vísi að leigusalar væri að kaupa upp eignir. Ég veit að til dæmis leigjendasamtökin hafa verið að benda á þetta, bæði benda á sögulega dæmi að þróunin virðist fyrir þá áttina, að það er íbúðir sem að seljast hlutfall þeirra sem eru keyptar af þeim sem er að kaupa heimili sitt, sem eiga bara eina fasteign, hefur dregist saman og þar lendur þeir sem eru að kaupa, þeim fjölgar meðal þeirra sem eru að kaupa af þeim sem eiga íbúð fyrir, annarkvort leigu fyrirtæki eða einstaklingar sem þú varst að lýsa sem eiga kannski að auka 1, 2, 3 ára eða 4 ára eða fleiri. Leigjendasamtökin hafa bent á það að venjulegt fólk geti eiginlega ekki keppt við þann sem er að kaupa til þess að leigja. Þannig að hann hefur tekjurðar og leiga hefur spunnist svolítið upp, er tiltölulega há. Þannig að sá sem er að kaupa til að leigja út, hann getur borgað hærra verð heldur en sá sem ætlar að búa þar. Og það leiðir til svona spennu upp á við fasteignaverði. Að það er komið þar inn aðilar sem við kannski sáum ekki fyrir. Við sjáum alltaf fyrir okkur fyrstu kaupendur og svo fólk sem er að stækka við sig eða minnka við sig. En þannig eru komnir aðilar sem eru í business og er að kaupa íbúðunar til að leigja og þeir geta borgað hærra verð. Og þeir hafa stundum betra aðgengi að lánsfé og annað slíkt. Er þetta raunin? Er svona kaupendur að hafa svona sérstök áhrif á fasteignamarkaðinn? Þróunin er í þessa átt og ég hef tekið eftir þessari þróun. Í dag er þetta ekkit rosalega stór partur af menginu en hann er að aukast og það er mismunandi eftir sveitarfélögum hversu mikið hann er að aukast. Í Mosó til dæmis, kannski, það er þetta farið við kannski hvert sveitarfélag fyrir sig en heilt yfir er þetta að aukast alveg klárlega og ég held að það sé svona ákveðið lögmál sem fylgir lögum og reglum í dag þegar þú ert með skattaívilnir sem að hreinlega svona hvetja þig til að gera þetta ef þú átt íbúð og ef þú skulda lítið í henni vilt ávaxta peningiðinn sjálfkrafa leitar svolítið í þetta af hverju ekki að kaupa aðra íbúð frekar heldur en að vera með skuldlausa eign og safna upp og fara í rándýra utanlandsferð að þetta svona einhvern veginn umhverfið stýrir fólki í þetta. Það er kannski erfitt að benda á eina fjölskyldu sem á eina skuldlausa eign og kaupi síðan næstu og segja, þú ert að gera eitthvað rámt. Þú er einfallega bara að gera það sem að... En ef við erum með markað sem að leiði til þess að séu fleiri sem er að kaupa eignir númer 2, 3, 4, 5 og 6 sem að leiði til þess að verð á eignum er orðið það hátt að þeir sem er að kaupa í fyrsta skipti eða svona venjulegir kaupendur eiga í erfiðleikum með að annarkot stekka við sig eða minka við sig eða kaupa nýtt að þá ættum við að horfa á markaðan segir við erum eitthvað að laga þetta er ekki góð þróun. Ekki viljum við breyta, ekki viljum við leggja séreignarstefnuna af á þess að kannski hugsa það og taka upp svona leiguliðastefnu. Ég held að finnir ekki stjórnmálafólk sem segir, jú við viljum það. Nei, það sem að
það sem maður sér í mörgum sveitarfélögum akkurat þetta. Þetta getur verið sko stærra vandamál heldur en stóru leigufélögin. Það hreinlega sko stóru leigufélögin að bara selja sig út og minnka sína svona hlutdeild í markaðnum og þú ert með mjög ábyrjandi aukningu á fólki sem að kaupa sína aðra og þriðju og fjórðu fasteign. Þannig að þetta það sem ég svona vildi líka vekja athygli á með þessari frétt, þessari grein sem ég skrifaði, akkurat þetta og minnst rosalega lítið verið fjallað þetta og þetta rosalega ábyrjandi í þessum tölum maður skoðar þetta. Þannig að þetta alveg klárlega svona eitthvað sem að þarf að gera þarf að hafa áhrif á eða einhvern veginn að laga. Við erum rétt hjá Kauphöllinni. Þar hefur ekki verið nein hækkunar á því sko árum saman. Þannig það getur líka ítt undir það að þeir sem að hafa fé og vilja fjárfesta, að þeir fjárfesta í vegg eins og Geir Andersen, pabbi Sigurður á Andersen, ég vann eins honum. Hann sagði á Íslandi þá ef leiðu menn einhvers pening að kaupaði bara vegg. Og það var að tala að fasteignamarkaðurinn, hann eiginlega eini markaður í Íslandi sem alltaf skila sínu. Já. Það svona kannski hluti af rót vandans. Maður búin að heyra sömu tökkuna og sömu ráðin að fjárfesta í steypu, bara ef þú ert með pening og ef þú getur, þú veist, það alltaf að tala svona, ef þú getur þá verður að setja peningin í steypu, þú veist, það sé alltaf besta og það er raunin, þú veist, auðvitað þetta einn besta fjárfesting sem til bara á Íslandi og öðrum löndum, og það kannski ástæða fyrir að lífeyrissjóðunir eru núna komin með annað fótinn inn í, eða stóran part af fætinum inn á fasteignamarkaðinn. Það þetta bara einn af sko, margfællunni sem að fer inn og þeir eru svo mikla peninga. En það getur verið, sko, það getur orðið mögulega einn hluti af lausninni, eins og ég nefndi held ég í... En það ekki til þess að íta verðinu bara enn frekar upp? Auðvitað. Lífeyrissjóðin koma að kaupa? Auðvitað, en alveg eins og hlutdeildarlánin, þá getur þetta orðið hluti af lausninni. Að reyndar, sko, þú veist, eignir sem átt að fara á almenna markað og lífeyrissjóðin keyptu það, auðvitað hefði það haft verði lækkandi áhrif ef þeir hefði ekki tekið allar frá heimstaden og þetta. En mögulega getur þetta orðið hluti af lausninni ef að lífeyrissjóður myndi sjá sér færi á því að búa til hreinlega kaupleigukerfi. Ef að þeir eru allir með allar þessar eignir, geta ávöxtur peningin á meðan því að besta ávöxtur í fasteignum, en geta samt hjálpað kaupendum að komast inn á markaði með því að vera inn á fasteignamarkaði, geta verið að byggja eignir þessuna, kaupa eignir til að koma þeim í hendur leigjanda. Að því að við erum búin að sjá tölunar hlutfall leigjanda sem vill komast inn á fasteignamarkaðinn, það alltaf stór miðluhlut. Það kannski að því að leigumarkaðurinn svo hryllilegur, sko. Já. En þetta auðvitað, sko, leigumarkaðurinn og fasteignamarkaðurinn, kaup og sala. Þetta svolítið svona, þú veist, viljum við reyna að hafa bæði gott, viljum við hreinlega bara steypa okkur í góðan leigumarkað. Það ekkert að því. Við þurfum ekki að vera með... Við verðum líklega að búa til góða leigumarkað. Já. Það ég held að sé engin, það ekki raunhæft að segja að það verði alltaf svo fáir á leigumarkað, við þurfum ekki að hugsa til þess. Ég held að það sé bara... Nei. En þá þarf samt bara að taka ákvörðun. Þá viljum við búa til bara heilbrigðan og góðan leigumarkað. En það ekkert að því að ef leigufélögin eignast allar eignir, segjum að þróunin verði þannig á 100 árum og leigumarkaðurinn verði rosalega góður, að það sé bara sanngjörn leiga, það ekkert að því, þá getur við fjárfest peningur annars staðar. Þannig búa margar þjóðir og mjög hátt hlutfall þeirra sem leigja í Þýskalandi, í Austurríki, í Svíþjóð, mjög víða. Það eiginlega við erum líka í Noregi, það frekar fátítt. Það sé svona stórt hlutfall almenning sem á sitt húsnæði, það helst í Noregi. Það auðvitað, við höfum svolítið verið hinum megin gegnum tíðina. Við höfum bara búin að heyra reyna að kaupa fasteign og það sé svona hluti af lífsleiðin að komast inn á fasteignamarkaðinn og vera með örugt húsnæði sem að þróaði síðan yfir í það að fólk sé að kaupa aðra á 3. og 4. En það annar mál. Það sumi geta gert það. Já, en við höfum verið svolítið þeim megin frekar heldur en að búa til heilbrigðan leigumarkað. En eitt í það sem hefur breyst frá því sem að var áður, sem var svona séreignarstefnan var svona óumdeild, þá var náttúrulega til félagslegt eigna íbúðakerfi sem voru verkamannabústaðnir, þar sem fólki átti íbúð. En síðan hefur margt breyst, til dæmis lánin svo löng og segjum að þessu par sem að kaupi sér húsnæði
og svo skilja þau, kannski 50, þá eiga þau ekkert svo mikið í eigninni að kort fyrir sig kemst raunverulega ekki inn á húsnæðismarkaðinn, af því að eignin sem þau koma með svo lítil. Eða segjum 40, ég veit ekki hvernig maður þarf að taka dæmi, búið að eiga íbúðinni 15 ár, þú átt eiginlega anskotar ekki neitt í henni, umfram það sem þú lagðir í og þá fyrst þú kannski láni á foreldrunum til þess að sem þú ert búin að endurgreiða. Þannig að þau eigi ekki neitt, þannig að líka alls konar svona þættir sem að hafa gert svona kannski ólíklega allir eigi húsnæði sem hafa kannski möguleiki, ég veit ekki, kringum 80 eða eitthvað. En núna eru til dæmis lánin orðið lengri, húsnæði náttúrulega orðið 4-falt dýrara. Það hérna íbúðaverð sem hlutfall af ævitekju fólks hefur aldrei verið hærra. Þannig að sömuleyti það líka alltaf erfiðara og erfiðara fyrir fólk að eignast og líka bara viðhalda eign sinni. Algjörlega. Þar eru við með háu vextina og það eru ótal vandamál við markaðin og við sáum núna þegar vexti fóru að hækka einmitt með fólk sem að skilja að maður hefur ekki hlæja þessu en það voru ótal dæmi það sem að fólk einmitt var ekki með það mikið eigi fyrir hérna sjálft, þau voru með náðu að kaupa fasteign saman voru með það lág laun eða lág laun miðað við að þurfa að ná greiðslumati að þau voru hreinlega bara neitt í að búa saman í eignina áfram til að reyna að geta keypt sikkur eignina eða farið í sikkur áttina. Þannig við getum sagt að heilbrigðari fasteignamarkaður er feminist mál því það er náttúrulega eitt af stefnumálum feminista að konur sé ekki dæmdar til þess að vera í sambúð. Já. Út af fjárhagslegu ósjálfstæði sínu var það lengi vel. En þarna eru vel að báðir aðalarnir orðnir fjárhagslega ósjálfstæðir allavega miðað við að þau geti ekki eignast húsnæði. Annað sem mikið talað er að ungt fólk kaupi ekki húsnæði nema að fá stuðning frá foreldrum sínum sem að ýtir undir þá svona stéttskiptingu. Það eru þeir sem að koma vegna fólki sem eignast, hinir bara hafa ekki séns. Því fasteignasalar verða náttúrulega vara við þetta. Já, algjörlega. Eins og núna þegar vexti voru að hækka, þetta var alltaf meira og meira ábyrgandi og bæði fyrstu kaupendur, það er fullt af fyrstu kaupendur sem ná að safna, þannig að það er ennþá staðan sem að líklegast eftir að breytast ef þessi þróun heldur áfram að það verður hreinlega bara ekki hægt. En þegar fólk var að spyrja hvernig á ég að komast inn á markaðinn og ég var sagði í gríni en samt ekki í gríni, þú þarftir bara að fara á stefnumótaforrit, finna þeim maka og finna þeir eitthvað til að kaupa með það því það er bara ekki hægt að kaupa sem einstaklingur. Þú þarftir að vera annarkvæmt par eða með aðstoð foreldra. Það er nánast ómögulegt fyrir einstakling eins og staðan í dag. Það breytist vonandi þegar vexti lækka en það er alveg eins og staðan í dag. Og þyrftir eiginlega að vera með 2,5-3 milljónir á mánuði til þess að ráða við að kaupa einn. Já, það ætti að vera með kannski allavega yfir milljón útborgað. Og þetta gerist á sama tíma og þróunin er hér eins og allstaðar í kringum okkur að það einnar manneskju heimili verða alltaf algengari. Já. Það er eins og í gamla daga þá voru heilu fjölskyldunar og jafnvel fleiri og fólk utan að landi sem kom í heimsókn og voru 3 í hverju herbergi og það er líka, til ekki að segja að það sé kannski vandamáli að fólk vilji vera bara sleppa frá foreldrinu þú ert komin yfir 30 eða 40 en það er kannski líka ákveðin þróun, fólk vill bara vera eitt íbúð, þú vilt vera bara þú og þín kærasta eða maki eða svoleiðis. Ekki vera í kjallaranum hjá og ömmu Nei, sem myndir náttúrulega leysa frekar mikið en það er kannski erfitt að selja landsmönnu það að fara að flytja inn með allir fjölskyldinu En það að segja það að við ættum kannski að rifja það upp hvernig fólk eignaðist húsnæði í gamla daga og það var það meðal annars með þessum hætti að þú varst að safna og bjóst hjá ættingi þínum. Það var ein aðferðin. Þú fluttir inn í hálfkarað húsnæði af því sem að fólk sættis ekki við í dag. Fólk bjóð þrengra og það séu dæmum að þröngbýli séu að aukast aftur. Að þá var það náttúrulega miklu algengar að væru 2, 3 og ef 4 börn í einu herbyrgi sem er ekki í dag. Það er í dag en ekki almennt hjá Íslendingum. Maður sér þetta frekar kannski hjá öðrum þjóðum sem að búa heima og ég er búin að fara í heimsón hjá mörgum eins og í verðmöt og svona þar sem maður sér með þetta gamla fjölskyldu form En
ég kannski að draga það út fyrir það sem að þú varst að fjalla en það kannski þannig að mætti segja við margt fólk á Íslandi að leiðin til þess að fólk eignaðist húsnæði í Kanada, hún var miklu færari heldur en fólk kannski gera sig grein fyrir. Fólk sætti sig við alls konar hluti á leiðinni Já, algjörlega. Og sætti sig við að kaupa ósamþýtta íbúð fyrst í kjallara. Það er algjörlega rétt. Ég búin að benda mörgum á það að ef þú ætlar að komast inn á markaðinn að reyna að lækka standardin, ekki vera bíða endalaust eftir og fara í allt og dýra eign og taka allt og hátt lán. Við erum allt og gjörn á það að taka allt og hátt lán og stærri eign heldur við þurfum. Og til dæmis vinafólk mitt núna þegar vexti voru lágir og voru að byrja að hækka og þau sendu á mig bara stórt einbýlishús, þau voru 2 barn laus, ekkert barn á leiðinni og hvernig líst þér þetta, varum að spá í að kaupa þetta og það bara af hverju það er, við erum einhvern veginn viljum lifa svo stórt og kvörtum ef við komumst ekki inn á markaðin í drauma eignin okkar við þurfum, það er svona og þarft eiginlega að byrja eitthvað staðar og geta unnið upp Og til að segja svona sorgarsögu að fyrir svona venjulegt launafólk þá er þetta bara svolítið töff og fólk á að sætta sig kannski við litla íbúð til að byrja með Já. Það er kannski að meta bara fyrir hvert dæmi fyrir sig en ég held að fleiri mættu gera það að lifa aðeins minna og bíða með að stækka við sig. Ekki fara strax inn í draumaeignina. Ef þú getur verið í þessari eign þó að þú sért í með 2 svefnherbergi og 1 þess að 2 börn að reyna að þrauka það eins lengi og hægt frekar heldur að stökkva í það strax að stækka við sig leið og þú getur. Þess vegna er maður svona kannski nú kannski aðeins komin út fyrir þetta en samt ekki ef að vexti myndi lækka hratt og maður sjá það þegar vexti lækkuðu að við fórum hreinlega bara í stærri og dýrari eignir frekar heldur en að vera í því sem við þurftum bara að við getum það og það er alveg að sama eins og með þegar við með íbúð og skulda lítið þá kaupir líklegast aðra íbúð ef þú getur það Það er svona svolítið kannski vandinn og tilneying margra spenna bógan alltaf hátt. Já, algjörlega. Þú nefndi fólk sem hafði keypt íbúð þegar vextir voru lágir. Verður varfið að það fólk sé á markaðnum kannski að það bara ræður ekki við vaxtabyrðin eins og og verður að losa sig við draumeignina sem að gat keypt á meðan vextir voru lágir. Já. Verður varfið þetta fólk á markaði? Já, algjörlega. Sem að var kannski að borga 200 plus í húsnæðiskostnaði svo það bara að byrja að slá upp í 450. Já, jafnvel hærra. Þetta er bara ótrúlega dæmið sem að fólk kannski var að borga 400 og að komi bara hátt upp í milljón. Og það er mikið af þessu fólki er bæði búið að minnka við sig. Margir er að reyna að þrauka. Það er bara rosalega stór hópur ennþá sem er að... Við vonum að vexti lækki. Já. Bara hann þrauka í gegnum enna tíma og það er erfitt að minnka við sig og þú komið með öll herbyggi full og það er kannski farið minna fyrir eignina heldur þú að vonast eftir. Þú kannski keyptir eigna á 100, hún var komin, þú varst að vonast til að hún myndi vera kannski komin upp í 140 þegar þú ætlaði mögulega að selja og breyta ykkur en hún er kannski bara komin upp í 110 og næsta íbúð fyrir neðan er munar svo miklu og hún er kannski Þú færið ekki það mikið á milli og kannski lækkar lánið þetta kannski 10 milljónir og fær mikið síðri eign. Þannig að þetta það er kannski ástæðan fyrir fólk reynir að þrauka í eignuna sem það keypti. Það er ekki góðu kostur í stöðunni. Nei, annarkvæmt tekur svo mikið högg, minkar svo mikið við þig en lækkar ekkit endilega greiðslubyrjunina eitthvað rosalega. Þetta getur verið óhollt fyrir fólk að vera með íbúðina sína á svona markaði eins og þetta tala að hefði slegið upp í 140 milljónir að Jói út á hotni, hann var að selja sína á 140 milljónir en líklega við búin að græða 40 milljónir. Þetta er hugsun sem er ekki hollt að hleypa inn að borðstofuborðinu af því að fyrst og fremst er þetta náttúrulega heimili fólks og það sem að öryggi er mikilvægast atriðið að þetta er svona Mr. Market sem verður rosalega vongóður þegar það verður uppi og hrynur svo niður í svartnæti þegar það verður lækkar. Þetta er ekki góðu félagi við borðstofuborðið. Ég held að flestir átti sig á því að þeir búa í þessari eign og ég er ekkert endilega að elta þessar hækkanir og lækkanir.
Ég keypti mína fyrstu íbúð á 26 milljónir á allt og háu verði, ég hefði getað keypt hana 24 og 25 en svo skiptið ekkert öllu máli þegar ég seldi hana á rúma 60 þannig að flestir hugsa þetta og fólk á það til að mikla þetta fyrir sér þegar það í þessum fasteignahugleiðingum og að kaupa og selja og jafnvel henni fyrstu kaupendur að þessi sé aðeins of dýr, hún á 65, þú veist ég vil fá hana á 64 að á ég að fara í þessa eða þessa að það til lengri tíma skiptir það svo litlu máli að því að það jafnast alltaf út yfir lengri tíma. Þú kaupir yfirleitt fasteign til að búa í allavega í 5 ár og reyndar á Íslendinga stoppa mjög stutt í eignum þannig að kannski vandamál út að vera í sig sko að vera að elta svona hækkanir og lækkanir en svo líka kannski upplýsingaflæði á markaðnum í dag orðið rosalega gott. Við erum með og getur flett upp öllum kaupsamningu sem bara hafa verið þinglýstir. Þannig að þegar nágranniðin segir hann að þið selt á 140, þú flettið upp og sér það að hann selt á 120. Það er yfirleitt. Þú heldur að Jói hefði verið að íkja. Hann á það til að íkja stundum sko. Það var alveg óvenju oft og ég veit ekki af hverju það er. Fólk vil láta að líta út eins og það hefði gert sko stórkostlega góðan til. Já, keypt eignum á góðu verði og selt á rosalega háu verði. Ég veit ekki hvað en það kemur að þurfa að ljúga til að maður verður líka oft varðið að fólk eru oft alltaf á besta bíl í heimi. Já, algjörlega. Og allir með bestu eignina. Eignin mín, hún miklu betri heldur en Jón og Gunnu sko. Herðu Baldur, gaman að fá þig hingað að spjalla fasteignamarkaðinn. Við vorum útgangspunktur var að fasteignir sem eru keyptar til þess að leigja að hluta þeirra sölu orðin meira. Já. Og þú verður varfið það og svo þegar þú skoðar HMS eða ekki, að þá ferðu út að þannig þetta. Jú, HMS á stórt hróskilið. Þetta alveg frábært hvað þeir komið mikið af gögnum og það bara gott að geta vakið athygli á þessu, bara til að koma svolítið spjallin á staði þessi umræða kemur upp alltaf en svo einhvern veginn svona fjarar án út og gleymist. Þannig að svona bara vona að þetta verði til þess að einhver fari aðeins að vinna betur saman hvað þessi sveitafélög og stjórnvöld eða hvernig það er sko. En bara vona að þetta verði til þess að spjallið haldi áfram. Já, og við ættum náttúrulega að ganga í gegnum svona ýmsa kaupenda og fjölskylduhópa, þeir sem að skilja, þeir sem að koma út af markaðinu, þeir sem að minnka við sig, þeir sem að leigja og svona, því að þetta náttúrulega, þetta skiptir svo feiknarlegu máli, sko, að fasteignamarkaðurinn sé heilbrigður og þjóni fólki raunverulega. Já, þetta snertur okkur öll svo rosalega mikið og eins og bara þegar ég er í til dæmis barnaafmæli með hver sem ég er og leið okkur spyr út í markaðinn, þá kemur bara þögn og allir þessi að koma og fara að hlusta sko. Þannig að þetta snertir þetta okkur öll og mikilvægt það þyrfti að vera bara meiri umræða hvert við viljum stefna. Það þyrfti að vera frekar sko, kíkjum á fasteignapakkan og ákveðum hvað við ætlum að gera áður við þurfum að kíkja á Evrópusambandspakka sko. Þannig að þetta er svona ég sammála sko. Við ætlum að mikilvægasta verkefni stjórnvalda að laga húsnæðismarkaðinn. Algjörlega. Og mér finnst það svolítið skrítið að við fórum í gegnum sveitarstjórnarkosningar og húsnæðismál voru sáralítið rætt. Já. En mér finnst þetta alltaf undarlegt sko, því að ég held að vitið allir og líka þú getur verið að tala sko stuðning við öryrkja eða námsmenn eða hvað sem er. Þetta er alltaf stuðningur sem liggur ofan á fasteignamarkaðnum. Ef fasteignamarkaðurinn er veikur eða vinnur gegn fólki, þá ég segi ekki að það skiptir ekki máli stuðningurinn, en hann getur farið bara út gluggann sko. Það stundur sagt að velferðarkerfið er eins og vogarsalt sem liggur ofan á kúlu sem er húsnæðismarkaðurinn. Þannig að það sveiflast eftir því. Ég held að séum loksins að fá tólin til að geta unnið betur úr þessu og tekið meðvitaðar ákvarðanir. Það er til dæmis bara það að það sé svolítið byggingageirinn sé svolítið bara í höndum HMS með eftirlit og svona sem er svolítið þróunni núna. Með HMS og gervigreind þá getum við gert rosalega mikið. Ef við myndum ná að einhvern veginn hugsa alla þætti, tengja þetta allt saman í staðinn fyrir að einn hópu vilji betri leigumarkað, annar vil betri
betri marka fyrir byggingariðnaðinn og þetta er svona allir einhvern veginn í sikkunum slæginu. Sko. Þú hefur trúið því að við röðum þessu saman og gætu við fundið þá bestu niðurstöðu. Við þurfum einhvern veginn það er það ólíkir hagsmunir, sko. Það er verktakinn og leigjandinn er ekki með sömu hagsmunir. Við erum með 1000 púslir framan okkur. Við þurfum alltaf að ná sem flestum hérna saman og reyna að búa til einhverja mynd út frá því. Við getum alltaf gert betur. Já, það er rétt. Kæra þakki, Baldur. Takk. Fyrir að koma. Við ætlum að halda þetta áfram við rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina.